Shemai. Wel, ges i fy'n ofyn heno I sôn am ambell ardal yn Gaerdydd, rhyw stori amdano fe. Ac yn anffodus, o'n i'n meddwl bod y peth yn mynd I fod yn Saesneg, ti'n gweld? Achos oedd Catrin wedi disgrifio'r lle ac yn sôn am lot o bobl o'r West Indies gyda blaen a lle West Indies oedd e, felly sgwrs i'r peth yn Saesneg. Ac wedyn, awr yn ôl, oedd rhaid mi rythrol am hynny ac yn gwneud lot o newidiadau. Ond rwy'n siŵr bod ti'n digon da o bobl da I derbyn hynny. Nawr te, Treganna oedd y lle cyntaf, o'n i'n mynd I roi sylw iddi. Ac yn gofyn I chi nawr. Beth yw'r peth mwyaf sydd wedi digwydd yn Treganna? Dim byd. Wel, tas ydy'n byw yn beth hwnna 1654, bydde ti yn gwybod yn sicr ble ro ti. Ac yn y frwydr yna, rhwng y brenhinol a'r bobl o'r Senedd, hynny yw Cromwell yn erbyn y brenin, daeth 8,000 o Gymru yna, ac roedd nhw'n dod yna, ac os bod nhw'n gweithio i'r bobl oedd yn sicrhau bod nhw'n gwneud hynny yw cefnogwyr y brenin. Ac roedd 8,000 o Gymru, a dim ond 2,500 o'r Cromwellion. Ac o fewn 2 awr, roedd y Cymru wedi colli'r tir a wedi redeg I ffwrdd. A pwy sy'n boi nhw, yn dweud? Roedd rhaid nhw'n gwneud y peth, ac os oedd y bosses yna yn dweud, der mlaen, na bydd ddim job gyda ti efo fi. Tywaith, roedd yn St Fagel yn unig, roedd rhyw 100 o weddwan ar ôl y frwydr. Roedd 700 trwy Gymru gyfan, trwy Morgannwg gyfan, roedd 700 o bobl wedi cael ei ladd. Ac mae'n rhaid I ti feddwl am hynny ac yn meddwl am beth y digwyddodd ar ôl hynny. A peth mwyaf rwy'n gallu meddwl amdano fe ydy'r ffaith bod yna dafarn. Bod yna dafarn yn Cowbridge Road a mae yna ysgol dim bell I ffwrdd sy'n wedi cael ei enwi ar ôl y frwydr yna. A beth wedi digwyddodd yn y frwydr yna, wrth gwrs, oedd bod yr Afon yn llifo mewn gwaed coch. A felly, beth sydd gyda ti wedyn? Pwll coch, tafarn y pwll coch a pwll coch. Ond, ti'n modd, roedd hwnna yn rhywbeth mawr iawn yn bywyd bobl Treganna. Ond, beth oedd poblogaeth Treganna, ti'n meddwl, yn 1841? 1841. 81 o bobl oedd yn byw yna. Ac roedd y bobl yn llifo mewn i'r lle. Ond beth bynnag, tas ni'n gallu defnyddio hyn neu sbectol bydd yn helpu fi. Dyna ni. Erbyn yr 80au, roedd pil fas wedi dod yn y peth pwysicaf I bobl yn Grangetown. Ac paid o torri dim byd nawr, ma' nhw'n ddrud iawn, oce? Nawr, mae rai o bobl heno, rwy wedi sôn am bod nhw'n siarad gyda'n nifer o bobl, a maen nhw ddim yn gwybod bod pil fas yn bodoli. Ond roedd pil fas yn bwysig iawn, yn arbennig I Grangetown. Ac roedd un bachgen enw Paul Sexton. Erbyn hyn, mae yn ei 70au. Ond roedd ein bachgen oedd yn mynychu ysgol St Patrick's yn y Grange. Ac bob dydd, pan byddai'n dod yn amser I canu'r gloch, byddai'r bachgen yma yn gadael y dosbarth ac yn redeg y holl ffordd adre. Ac oedd e'n neud hyn
Achos oedd ei fam oedd yn brif athrawes yn ysgol St Patrick's pryd hynny. Ac oedd e'n sicrhau pan oedd ei mam yn cyrraedd adre bod y tegell wedi berwi ac o'n nhw'n gallu cael bwyd clos gyda'i gilydd. Ac o'n i'n meddwl, wel, dyna'n bywyd, dyna'n bywyd neis. Ac rwy'n meddwl, dwi ddim yn Gatholig, rwy'n fydyddiwr. Ond rhywsut na'i gilydd, mae gan y Catholigion yn y Grange rhyw sement cymdeithasol sy'n rhoi iddyn nhw y teimlad bod nhw'n perthyn i rhywbeth. Ac rwy'n falch i weld chi i gyd yma heno, wrth gwrs, am y reswm hynny yn unig. Bod y Cymru, mae'n rhaid i'r Cymru bod fel hwnna. Ond os nag wyt ti'n mynychu y sefydliadau Cymreig i gyd sydd yng Nghaerdydd, bydd yn amhosib i'r iaith yna dylnwadu ar bobl fel dylai fod. Mae yna 2 ar 15 o ysgolion Cymreig yng Nghaerdydd ar hyn o bryd, na mae hwnna'n anhygoel. Anhygoel. Rwy'n cofio mynd am mab hynna fi i'r bus stop ac y taxi driver yn gofyn i fi, how's your son? How's he getting on? Well, beth ti'n meddwl? Well, he's in the open air school, isn't he? No, dwi ddim, dwi si. Mae jyst digwydd bod rydw i'n bachgen yn y rath sy'n cael addysg Gymraeg yn Bryn Taf. Nawr, erbyn heddi, does dim esgus y fe. Mae yna cymaint o blant yn yr ysgolion, ond mae rhaid i manteisio ar y fe. Ac yn siŵr byddai unrhyw un sydd wedi dod yma heno yn falch o'r ffaith bod nhw'n gallu gwneud hynny ac yn cydweithio ac yn gyda'ch cyd-Gymru. Ond i gweld pêl fas oedd yn bwysig iawn i bobl Grange Albion. Ac pan o'n i'n fachgen, o'n i'n gallu mynd draw i Parc y Rath ac yn gweld 10,000 o bobl yn gwylio pen o lan yn chwarae yn erbyn Grange Albion. 10,000 o bobl. Ac roedd y chwaraewyr pêl-droed, beth o'n nhw'n gwneud yn yr haf? O'n nhw'n wario pêl fas. Dim sôn yn miliwn y bunnau neu 10 pint hyd yn oed. Ond dyna beth o'n nhw'n cadw yn ffit ar gyfer y tymor nesaf. Ac beth yw'n mynd i'n oes e? Menywod, dyna fe. Un tîm oedd Grange, Albion, Bedyddwyr, Menywod, ac oedd Catholic Club. Roedd pawb yn cael ei tynnu mewn i'r peth. Pawb yn tynnu mewn. Chi'n gallu sôn un yr enw Cymraeg ar Grange Town? Wel, roedd. Na i hynny. Beth yw'r gwir? Wel, y gwir yw hyn, roedd 2 Grange yng Nghaerdydd, un yn Gyteis, mae cafodd nhw'n bwrw lawr i adeiladu ysgol Gladstone. Ond wedyn, wrth gwrs, roedd y Grange sydd yn Grange Town, y Ffermby, a mae hwn wedi bod yna ers ganrifoedd. A beth oedd bobl oedd yn hen Gymru Cymraeg Caerdydd, ond disgrifio yr un yn Gyteis fel y Grange fach. Ac sy'n gwybod pan nhw'n treiglu wahanol, ond nhw'n cael y llath yn y Grange mawr. Ond mae'r pobl sy'n trio creu rhywbeth fel i'r tre y faeldig yn y blaen, mae'n hollol, dwi ddim yn just yn swto'r peth rhywsut yn y gilydd. Ond y Grange mawr yn dani, ie. Sorry? O'n nhw'n gweud y Grange mawr, neu o'n nhw'n gweud y Maynor? Just Grange. O'n nhw'n just yn gweud y Grange mawr, na beth o'n nhw'n gweud, yfe? Ie, dyna fe. So, eisiau newid o? Nawr, mae'n rhan o Gaerdydd bod, dwi'n meddwl bod neb yma yn ymwybodol ohono fe, ac enw lle ydi Rat Island. Os un nhw yn gwybod am Rat Island? Wel te, os ti'n edrych ar y trywydd yr hen gamlas, right? Roedd hwn ar un ochr, ac roedd Afon Taf ar yr ochr arall. Ar y gwaelod oedd Old Sea Lock, ac ar y top oedd y timber float.
Ac roedd hwnna yn hollol ynysig fel hwnna. Ac o'n i'n gofyn i'r dyn, pam maen nhw'n galw fe yn Rat Island? A roedd y hamadroiad, mae yna hamadroiad, ysbyty hamadroiad, right? Ac mae hwn yn adeilad braf iawn, coch, fel y pierhead. Ond, roedd y llong ysbyty oedd e, ac roedd hwnna yn hen iawn. Ac penderfynu wedi symud y hamadroiad, y llong felly, ac wrth nhw'n wneud hynny, torrodd y gwaelod i gyd, a mas o'r gwaelod y llong, doedd miloedd o llygod mawr. A dyna pam oedd yr adron yn cael ei... Os ydw i'n byw yn Pomeroy Street? Hunter Street? Ti'n byw yn Hunter Street? Bird Street, ie. Bird Street, ie. Wel, mae yna hanner dwsin o strydoedd yna sy'n rhwng... Y bobl sy'n byw yn y 5 o strydoedd yna yn byw rhwng yr hen gamlas a'r Afon Taf. Ond